Pamalbole sua tātou tuspaia, salamo se lau losu tas, salamo se lau losu fumatas. O te whatalo whātu le paia mamalu o le tātou tāpua inga le ni tai au, i le ala whai mai o si o tātou atunu Samoa, ia e mai se le ala whai mai o le au whātua tua, a le atua o le aingo o le atua. I whata whaitaulanga e fia, tonu si o tātou atunu nei, ia e mai se foi tātou e kāresia o lo whape nāo nāo mau tāpua i mai i atunu mau. Whamalo soifua lau lei ma le soifua maua, ua tātou maua mai le nei aso sāpati, le nei aso le malo longa pa ia le atua, ina ia tātou sula ina le alofa ma le anga le lei o le atua, ono rona whamaoni i ai tātou. Whamalo soifua lau lei ma le soifua maua, i pa ia o le kāresia, ia e maise nai o tātou a inga lotu. Ai silane le salamo losu tasi, o la tātou whaitauina whatasi le salamo se lau losu tasi. E a mataina ai le tātou tāpua inga, e a matuu le lei ai o tātou loto, a wāle whamoe moe o le tāpua inga i le tua. Salamo se lau luas fumatasi whaitau. Pasanga e o mata i mou. E o mai ai lofu soa soani. O lofu soa soani mai le ali lea. O le na whaia le langi a toa ma le lalulangi. E le tuina mai e ia i mapewa lo vai. O lou leo leo e le tuli moe lava ia. Whauta o le leo leo i a Israelu. E le tuli moe ia e le moe lava. O le alii, o lou leo leo ia, o le alii, o lou paolo lea i lou i tū taumtala. E le teia oe le la i le au, po le maasina i le po. E leo leo e le alii ati oe i mea le anga umalava, e leo leo mai o ia i lou wanganga. E leo leo le alii i lou rufafo ma lou rufale, e a mata maina i lava ai o i le whaavau, o le a tātou tāpuai i le atua. CCCS o le atua o le paia o le atua i le vavau e o le whavavau o le atua e maria ai o mātou loto i mea le uma ma o lau o fio o le atua o mafua ai o na toe uru fale mai lau whanau i tonu o le nei malu malu e sula ina lo lava alofa ma lo wanga le lei i a te mātou. Mātou te tui o luma le li e, ma le mātou whamoe moe, o lo e loto lo toi le mea nei, e ale le mana o lo wanganga pa ia, e te tauto o lua ina se tau mwhainga lau whanau whatua tua, ina ia mātou whai ai le nei tāpua inga e le moni ma le whamaoni,
ma ia i watu I lo vi inga e whaavau. I lo lava suafa Iesu a mātou te talo atua nei. Amene. O la tātou pese lua se lau fasu wha, lua se lau fasu wha le vi inga o le atua o la tātou pese ai. o le faitauina o afionga pa ia le atua. Tusi mai le whengi tuai, o lau tusi al salamo e toru sumal toru, lona whai upu e wha ngata mai le whai upu e sfumal wha. Salamo e toru sumal toru, au lona whai upu e wha ngata mai le se furu man wha. O le au faitauina. Whaafonga mai a ia fionga pa ia a le atua. A wae sa o lava le a fionga a le ri.
ua whaia fo ia ana ngā ruenga uma i le wha maoni. E fia o ia i le ami o tonu ma le wha masinonga. Ua tumu le lano langi i le alofa o le ri. O le afionga le ri na whaia ai le langi. Ma au uma o iai. Na whaia i le mānawa alona fonga. Ua wha potoina e ia o sua sami e pei o mea mapu e pue. Ua tuina atu e ia o le moana i le whale o loa. Ia manatu i le ri a toa uma le lanolangi. Ia fefefe lava ia te ia o tau uma o e no nofo i le atu lau lau. O ia lava na fetala iane. O na iai lava lea. O ia na tulei mai dana afionga. O na tu mai lea. Tu mai lava lea. E whale au ngā ina i le rii o taupuripulenga o nuwes. E wha iu vale ina e ia o mawhauwhanga o tangata. E tū le pule a le rii e o i le whawawau. O mawhauwhanga o lona whinga ngalo. E ale tū lava. Amu ia le nuu wa tua i le rii. O le nuu wa whilia e ia e whai mona lava tofi. O lo sila mai le rii mai le langi. E sila fia e ia le whanau tangata. O lo matua sila mai o ia. Mai le mea o lo a fio ai o ia. Ia i lanto uma o e no nofo i le langi. O le tusi mai le whainga fau. Tusi a maa reko ta upo e ono. Maa reko ta upo e ono. O te toi whaita wina le whai upo e whasuma 5. Sei ngata mai le 5 se fulu. Una e atu loa o ia ione soo. Ina ia lato o ae i le waa. Ma mua atu i le tasi tu i peti saita. Ina ia atu ina atu e ia le moto tangata ia o. Ua wha maawai o ia i ante i lato. O na maliu atu lea o ia i le maunga e te tabo. O i le afiafi. O i tonu o le vasa le waa. A ua to tasi o ia i uta. Ua sila fia e ia i lato o tinga aina i le tau alo. A ua angi mai i lunga le matangi. O na maliu atu lea o ia i ante i lato i le leo leonga e wha o le po. Ua savali i lunga o le vai. O le a maliu loa. A i lato ua i loa o ia ua savali i lunga o le vai. Wha i lato se eitu. O na lato ui o ai lea. A wā ua i loa o ia e i lato uma. Ua atu vale ai. O na whetalai atu loa lea o ia. Ia te i lato. Ua whape atu. Ia o tau loto te tele. O au le nei. Aua tau te mātatau. Ia whamania mai le atua. I le tātou whaitau ma tālongolongo i ana fionga pa ia. Ia tūma watu pēr ia te ia ona vi inga. Nei e o i le whawawau lava. Amene. O te whatalo whatu i alo mu whanau a le tātou karasia. Ia o mwhai on tātou whaitapo inga le rita e ao. O le taimili nei e fia whaia se tala mo tātou whanau. Wa lava le tātou tāpo inga. O le tātou tala ni rita e ao. Ia ua whaau Taitaiina mawhau poto. Mawhau poto. Ia a whapirtania wise thinking. Wise thinking. Sa iai se taitai o se tasi malo. Tele tausanga o maua i le ti ngā whasolo a toa o ona mata. Se i tulou po ona fonga. Ma o ina matua le taitai. Ua le mwhaia i lava ona pupula ona mata e au noa ma le tangi tui ona o le ti ngā.
tele tupe le malo wa alu fo mai ese mai sia tunu ia ai wale mafai ona maua se tonga fitinga po se fo o tinga mata o taitai o le tasi aso fa longo le taitai o le malo lo asiasi mai lo na malo se monike le monike nei ua tau ua i le tonga fitio ngase ia fa pe fo i le fo ina o fa fita auli o tangata ua avatu le fe au le taitai o le malo le monike se i su mai i ona alu leo le monike u feiloa i ma le taitai o le malo ia masiaki le ngase ia le mafuanga wala i ona tinga ia mata o le taitai o le malo ona fautuaina lea o le taitai o le malo o le monike ia na o le lanu mea mata lava e vaai ai ona mata ioe na le lanu mea mata e vaai ai ona mata mai a fai me le mo le tolu aso o na mata lo le ona te al tinga o na mata ia ma mo ai so na mapsa yon fa pele on fai el taitai o le malo ua fa ton wina el taitai o le malo lan au fai ngā luenga ia vali uma fale ma mea uma i tutonu o lona fale i le vali lanu mea mata ua lava i tangata fai ngā luenga ale a inga o le taitai ia ma lana whanau ma lona a inga atua ia ua ofu lanu mea mata uma ia ma ua vali foi o lato fōringa lanu mea mata ina ia aua lava ne iai se vali se lanu e ese mai le lanu mea mata le ia whaina le mati ngā le vaai ale taitai o le malo ma ua lanu mea mata ato mea uma ula ia ma se mea oa ipu whaita o mafutanga laula ua lanu mea mata uma tolu aso o mawai tau nu lava le tala monik ua maua le mapusanga o taitai o le malo ua le toi ti ngā o na mata ma ua langona lona fiafia ai aini mea utupu ua le mawhai o na alu taitai o le malo i fafo atu o lona fale o na ese le lanu o le o fafo e le lanu mea mata e lanu ese fafo ai ua le aini tupe le malo e vali lanu mea mata ato ai le atu nuu ma le malo e ana toe a ami foi leo le monike sau se fai mai po le as fa fita au e fai le mele o tupu le ala ua maua le mapusanga a ua le mwhai na asiasi i lona malo ia ona taunu foi leo le monike ia ua atu ia au na le taitai o le malo ua faa ofu lanu mea mata ia ma vali lanu mea mata ofu ia fōringa o le monike ia ona hafe le monike i lungo tupu nei awhaina le ia mata o le taitai o le malo ia ua fofola atu o le taitai o le malo o le monike lona whawhitau le ua maua le fō tono o lona lava ai le mwhai na alo atu i whafu ona ua le mwhai ona vali lanu mea mata a toa lona malo sanga leo le taitai o le malo o le monike so swani mai po le ase fō lona whawhitau o tali monike e fai ngofia lava le fō to e tau ngofia pe ai a te oe le mafau poto ona tango le monike lan tanga o lona ofu ma ua sei mai fafo le mati o ata lanu mea mata ma le talan monike pa ua lava le mea le te manao mia a tu i o mata po fea titilo e lanu mea mata uma mea uma ai tu mau lava le mea na iai tatou talan na ioe o le mafau poto wise thinking ioe wise thinking will change your perspective and ways to tackle difficult tasks more easily e pen fai foi whapea o le mafau poto e suia ai lau ai ma le awala e te whaatinoina ai se mea e te manatu e whaigata i e whaingofia tamaiti e i teimi e tātou te wha ma mawhai nai, ma mawhai ai tātou se mea sili on whai ngofia. Pela le taitai le malo, e se le whai ngofia le anu whātau mai, le mati o ata lang mea mata na lang mea, a le la avani lang mea mata, umma ia alo na whale malo na ainga, ia a le la wale si tupe toe, ia le la vai ti ngā,
ia ona mata a e se faigofio le fo faatau mati o ata e lana mea mata ia tamaiti faapena foi tatou ioe iai se faafitau le tupu pe iai ni mea tauna fai ia nofo i lalo mafaufau lelei e iai a auala faigofia e fai ai e ua le mamafa i lou mafaufau ni auala faigatā ia e afāina ai foʻi ia lou soifua malōlōina ia manuia tele alo mafānau si o tatou atunuu ia me se alo mafānau o tatou ekalesia le alofa ma le aga lelei o le atua ia ma o le a peseina le aogasā le pese lua selau tolusufitu le pese o la peseina le aogasā o tātou tāusanga. O le talo le whaftai, o le whātua senga,
Matui nātu ni se o tātou mana o ilo tātou atu. Se o tātou wifo matatala. Le atua toru tasi pai ai. Le atua le tamā, le alo, ma le anganga pai. Le atua na nafi, o le aso mātaia. Se o lava i le whābaba. O le atua foi o lo whāvai ai le mālo Samoa. O e lava o le atua na e wha mea alofa ina i mātou i le wha atuatu. O le wha atuatua lava lea ua mātou i loa ai lo alofa i a Samoa. Ua mātou mori mawina whaatasi ma lo watu nuu. Le ma ewa lo alofa. A wā o lo alofa ua sili lava le. A wā ua e utu masuasua ina le soifua e o lo watu nuu nene yasu. I le ola vivi ma le anganga ua ofo ina atu. I so se fata faita ulanga. Mai lava ile tae ao si au mai le nei afiapi. Whawhetai, o lo manuia le ao le malo Samoa. Le pale mia ma le kapeneta. Malana whainga malo. Whawhetai o lo manuia ue ka le sia kerisiano umai Samoa. I la lātou ta talo ma la lātou ta puai. A wā se manuia o Samoa mauna tangata. Whawhetai o lo manuia le au te tele o Samoa. Mai lava i ta ma tina tutua. Se o lava i whana witi. Whawhetai o lo manuia Samoa mauna atina. Wa e whata mau a inga le ele. Ai mai se le ngata i whali. E o fo i le whaso mai ma le anga le leio atu nuu ma maa lotu au. I le ati na e o si o mato watu nuu. Vai ma le tau ati ai. Mātou te whawhetai tele. A wā o ia mea uma. E a fua mai lava i a te oelo mātou atua. I lo whasoa ma lo lufi a aurele. Whawhetai le anga nuu ma le tala lele. Wa e whaatala lele iai. Ma e whaanga nuu ai lo watunu. O lau fola o loa lilo lea mo Samoa. Ua tatanga ai mea uma. Ma ua manoa ai tangata uma. I le ola fe tausi ai ma le ola fe alo lo wha. Ua maua ai le maa poponga. Ma fe wha aswa ai o tangata. Whawhetai le poto. O le maa lama ma le atamai. O anga waa ma tāleni. Ua e tuina i o tangata. A wā lava le whaunga ina. Le tauatina ina o lo watu. Ai meise o lau e ka le sia ma lau tala lele. Whawhetai lau tūspaia. O le whasino ana ala lea i lo watu. Mauna tangata. A wā o le sulu lea. Ma le malama lama i loto o tangata uma. Whawhetai le anganga pa ia. O le fesoasoa ni siri lea i a Samoa. I taimi o whita ma whainga tau leo langani. Ai siri le whawhetai. O naro walo pele e toa tasi o Yesu Keriso. O le na whaia le tongi ola mo Samoa ma le lalolangi atu. Na maliu matatu mai le oti ma le tungam. Ina ia mātou maua le ola e whāwawa. Pe a whai mātou te whātua tua masala mō whamau. Ia tu maui lau a whio, le vi inga ma le whanetang. Ne isi o le whāwawa. Le atua mi o tonu. Mātou te tataru. Whamole whamā ngalo mai le I whonga Samoa. Le atuae, o le mātou o le,
Ye whamangalo taitai o lo watu. Whamangalo taitai o la wekalisi. Whamangalo pulenga ali I mawhai puleo nuu mawhio. Ai meise o tangata atu. Whamangalo lo watu nuu. I le ola, tusi lima ma le ola whaasausi. Wale mawai se mapoponga o tangata. Malo watu nuu. Whamangalo I mātou le atu. Io mātou ti ute mo mātou tofi. Ua whaatumutumu lima o na whai au lau whe au malau ngālu. Ai maise wale mawai se manu wia o tangata. Mātou te tatalo tama. Le toto pa ia Yesu Keriso. Na whamalingi ina I lunga o le sata. Ia sausau ina ai Samoa mauna tangata. Ma ia whaia se loto fau I o tangata lau te. Le atua whaafonga talo. Whamole mole whamanuia Samoa atoa mauna tangata. Mātou te tatalo le atua. Ie whamanuia ia Samoa mauna awa o te tele. Whamanuia ia wekalesia kerisiano. Le alie. Ia o atu le mana o mātou tatalo iso se maota ngase umai to tono lo watu. Whamalo lo mai whamanuia ia teina. Tatalo tama. Ia lo whangia maota. O mātua mātutua I mapu whangalele. Ma so se mea lea li. Whamanuia ia te ila. Tau ilo walofa. Whamalo lo ia te ila tau. Ai mai se lo walofa tausi le soifua ma le ola o mātua mātutu. Ua pula la ngoto le soifua. Whamanuia ta mati nā mātutu. Ua se o lava I whanauti. Whamanuia le ao le malo. Le pale mia ma le kapenita. Ma le whainga malo. Whamanuia o lātou ti ute ma o lātou tofi. O lo ngā lulue ma puna no waia. A wā se manuia o Samoa mauni tangata. Whamanuia ia Samoa. Malona ta mau ai. Maona ati na ese. Whamanuia I pisinisi. Ai meise o malo mātunu o lo halo lofa. Maanga lelei mai mosi o mātou watu nuu. Le atuai. Ie alo whangia wha moenga. Ma moe mitinga lo watu. Mole nu manai. Ie ea lofa ma e whaatau nui. Awa lava le manu wia o tangata. Le fo langa Samoa mole nei tausanga. E aile tātonunga. Tele fita ma whainga tā o lo whaatadjani. Tele matangi ma whale ali. O maa whaala vea au. Ai ale filim maana. E tau mawhai e ta lepe le nofo file mua Samoa maundanga. Ta talo ta ma a fio mai. A fio mai e te tui matangi ulu. Matau tai le sao Samoa e manuia. Mātou te ta talo ta ma. Au mai lau file mua e pūlea loto lo watunu. Mauna tangata. Ia mawaile loto watasi I lau a fio. Mawale ngalulu e fatas. Mawale fetausia. Male fealo lo fa. Mawale fealo fani. E ati na e ailo watu nuu malona tamawai. Ina ia ola manuia o tangata le adi. Fatu mawina lo mata wola fatu atu. E soi fua maola ngalulu. E ati na e lau fe au malau ngalu. Na ia tupu maola pe alau tala le lei to tono Samoa. A wase manuia o tangata. A mātou whalongo le ali ie, po le asau whetalaini. Ta tala le mātou whalo. Ta tala le whafofonga lo watu. Po le asau whetalaini mai e taoso ai I mātou umalau.
I fe au mangaluenga o lo watu nu ina o la manu i au tangata. I lau tala lile. O le mātou ta talo nā tama. Whātasi matatalo i le loto tangata lawai. Ia whaia iai lo finganga. Ai aua lava lo mātou roto. E ala atu ia Yesu o lena o mai le ta. Lo mātou ta mai o le hana. Ia pai ia o swa. Ia o mai o mātou. Ia whaia o finganga o lau tangi e o whaia o nā. Ia e whai mai a se mātou e asu me a mātou mai tama asu. Ia e whamahari a se mātou e a mātou sa. E o mātou foi o mātou whamahari ati. Ia wāna mai a se mātou. Au foi Taitaiina mātou whasoso. Ai e lawe a ia mātou aina. Wāre o mātou mana. A soa mana i mai whāpana. Amen. O le a tātou tue pese le tua le pese se lau whāsu tasi. Se lau whāsu tasi pese o le a tātou tue pese ai. O le launga le swafa mamalu o le tua le tama. Le alo ma le anganga pa ia. Amene. Mo o le matua o le launga le nei hasa mai le tusi sa faitawina le whengai nga tuai. Salamo e tolu sufu ma le tolu o te fia whao ngā ina le whai upo e wha ma le whai upo e lima o te faitawina. A wae sa o lava le a fionga le li ua whaia fo ia ia ana ngānue ngā uma i le wha maonu. E fia o ia i le ame o tonu ma le wha masinonga. Ua tumu le lalolangi i le alofo le li. For the word of the Lord is right and true. He is faithful in all he does. The Lord loves righteousness and justice. The earth
is full of his unfailing love. Psalm 33, verses 4 and 5. O le lutau o le tala le nei mo i tātou le nei vai asa e whapea. O le whamaoni ato toa le tua e whaalia ai lona alofa e tū mau. God's faithfulness reveals his steadfast love. O le whamaoni ato toa le tua e whaalia ai lona alofa e tū mau. Whai maistasi o skola i longa o le tuspaia. O le whamaoni ato toa le tua po le God's faithfulness. O le tasi lea nā tura o le tua. Le whamaoni ato toa lea le tua o whaalia i ana folanga ai maise lan whaotanga. Mō tangata uma e ala i a Yesu Keristo. E le whatusaina le whamaoni ato toa le tua. I le whamaoni o Abrahamo, o Mose, Josefa, Noa, o Ruta, Tavita, Elia, Elisaia mais. E peo na tāua e le tuspaia. A wae ui o ni au na whamaoni e tusai ma le mau al tuspaia. Ai au na e whe momo wai lo lato whamaoni. E ei teimi e mutai whamaoni. Ai furitua ma le ustai i le whinangalo o le tua. Al whamaoni o le tua. O le whamaoni e ato toa ono le alofa o le tua e tu mau e whavau. Le alofa e tu mau leo le tua God's steadfast love. Wa Taitaiina le poto Solomona i le upu e peru Hesed. Ia po le Heseti le SAMOA o lona winga o le loyal love. A SAMOAina o le alofa whamaoni po le alofa e tu mau. O le alofa leo le tua e leise tua oi. E le lei ananga. E tu mau ana tau tinonga. E le mwhai an tinei e seis. O no le alofa e whama ite le tua. O no le alofa e patino lava i le tua. Whai no whape atu o le alofa e tu mau o le tua. E whama Taitaiina le whama aoni ato toa o le tua. God's steadfast love expresses God's faithfulness. And whai no whape atu. O le whamaoni ato toa le tua. E whama Taitaiina le alofa e tu mau o le tua. God's faithfulness reveals God's steadfast love. Salamo tosu toru sa Feitua'i. O lo whamawhaina ai mua le te tau ono mea i le tangata o na viia le tua. Ono lona whamaoni ato toa i lana upu maana whorfolanga. O le maua whai salamo le whai upoiwa whai mai a wā o ia lava na Featuna'i. O na iai lava lea. O ia na tulei mai lana fionga o na tū mai lava lea. E le ngata i lea ia tātou vi ia le tua o no lona anga le lei. Ma lona maalosi ma lona mana. E mafua ai o na whamaoni ato toa. Ma lofa le tua e tu mau. Pe ona pese le whai salamo a wā e sao lava le a fionga le rii. Wa whai e fo ia na ngā ruenga uma i le whamaoni. E fia o ia i le ami o tonu ma le whamasinonga. Wa tumu le lalolangi i le alofa o le rii. Rona winga i le lava na o le whaitau i a fionga a le tua. Ai manao mia le whatau ina o le whaalongo manino i a fionga a le tua. A wār whaalongo, pe ona whai mai le pese Tamaiti o le aonga sā i le neitaia. E mau ai le poto e ilo ai stai finangalo o le tua. O le vaenga lona lua o salamo to suto. O lo whataua i nai le mata lasi whelanu ranuai o le alofa o le tua. O le mau o le whai salamo o le tātua tua o le tua CCCS. O le tua e whaavavau. O le tua e lawe ina wha mautu ina taua veina i tātou.
Ma o tātou ainga mo tātou nuu mātunu. Mai o tātou whawhita au riuma. Pe ona mo mauru whai salamo le tae au. Amu ia le nuu ua tua i le li. O le nuu ua whiriwhiria e ia. E whai mo na lava tofu. A wai le tu lafo ina e le tualo na nuu. Ma ona tangata anu. E pe ona mo li mauru whai salamo le tae au. O lo sila mai le li mai le lang. E sila fia e ia le whanau uma a tangata. Io e ona nā tua lava leo le tua. E wha maoni a toa ma tu maulo na alofa. Na te le tu ina i tātou na ia whano. Ia whano o tangata whatua tua. Le nā tua leo le tua. O lo māti le tila le maftanga Yesu monso. Tu sai ma tala ma reko. Mai walata i le afiafi o na o leo so Yesu le wha. E o atu le isi tu o le sami o kalaia i le ai o Petsaita. E mani tala mate a mareko. Wa sila fia Yesu i la tou wa tinga ina i tawalo. A wa angi mai luman matangi. O na maliwa tu le o ia i a te la tou i le leo leonga e wha o le pō. A tau le leo leonga e wha i le pō. O le leo leonga leo wha peritania ina shortly before dawn. O lono winga mai le afiafi o le isi aso e o le tae ao wa lata ina tafata o le aspo. E leo tu lafo ina Yesu le wha moe moe ona so. Mau moni a Yesu le mau al fai salamo lusu selau lusu matas. O le ali o lo leo ia. O le ali o lo paolo le le tuta utal. E le taia o le lai le ao po le masina le po. E leo le ali ia toi mele anga uma. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo le ali i lo urfafo ma lo urfale. E a mata mai nei lava ai o i le whaavau. Ioe. Le tu moe pe moe Yesu. Lona wha maoni a toa ma lona alofa e tu mau mo ona so. Mai le afiafi e o le whaveao. O lo tuli matai pea le wha moe moe o ona so. Samoa e le atunu pele. E maua lunga le fua le wha maoni. Wha pea le fua le alofa. E mo mie manuia i a inga manuu mai ka le sia e maise si o tātou o tunuu o Samoa. Tō tele o taulangi. Ma o tonu foi e le fsiringia le tala nei. I le nei a sā pe a whai e tau tino stas. O oi o le tangata whamau. Pau le me fsiringia le tala nei. Po ato toa lo whamau. E pe ona whamaoni ato toa le tua i ato oe ma. O atangia i le upu pertania faithfulness. Le ato toa o lo whamau. Yo e atonu wa e au sia la sanga o le upu faithful. Whamaoni. Ai te leo au sia le NES. Le whai wai faithfulness. Le faithfulness. O lo whamatalaina le upurina. Le whamaoni e manau mia. I ato toa. O lo petania leo le nes. Le whapipi i le upu faithful. E whamatalaina ai le quality. Po le winga le lei ato toa o se mea. Ese mai winga masani. Nono winga. Aua nei mita i la tau o taitai o malo. Mai la tau o lo whātino ina ngā ruenga le malo. A wāse manui o Samoa. Ono so whamaon. Don't just be satisfied that you are a faithful servant, but seek to be a faithful plusness. A faithfulness servant. Mo Samoa. E te sua e manui e loi lo tofi. Ai mese lo vala wina le malo. O e lavo le au na whamaoni whi momo wa. E leo ia te oe le whamaoni a to toa o le tua e manu i ai Samoa.
Au foi nei mita Taitaiina o ekalesia. I lou vala awina. Fai mai o suiva aia I tātou o le tua. Ai leo ato toia I tātou le wha maoni o le tua. Ono le se tia ngofie tātou I wha o so songa. Ai mese wha tosina. Le au whai ngā renga pa ia le tua. Au e te mita I lo wha maoni. Ai sa ili wha maoni ato toa le tua e whai ai lau ngā renga. O nā mi o tonu ai leo savalinga Samoa. Maona tangata nuu I le tala le. Ai ata I tai o nuu mai. O le ale fuo ina I ai lo wha maoni. O e le matai ua whapa I aina. I lo whai nuu le lei, ma lo whai a inga le lei. O ani whato sina o lo wha se nai lau tō wha. Ma e se ai le whai o le ami o tonu I lo wha maoni ma lo tuwhingi. O le mau le tala le lei lea sa Samoa. E le mawhai o na tātou au sia le wha maoni ato toa le tua. Pea le maua I tātou le alofa e tu mau o le atu. Yo e ale ai le steadfast love. E tu mau lava lo wha maoni le faithful. E fe momo wai lo wha maoni. Ona le moni lo alofa I a Samoa. Ma lo nuu ma lo a inga ma lau e kalisi. O oe o le taitai. E alana e alofa, e te alofa lava oe I atu oe. E manau mia le tu o le nes I lo faithful. E manau mia le tu o le ato toa I lo wha maoni. Ona e iloa leo le sua malia o le alofa e tu mau. E le aise tua oi. E te whaia ai mea sili mo Samoa. Ai ne mo oe lava. E te whai mea sili ai mo le tua. Ai ne mo lau lava e kalesia. E te whai mea sili ai mo lau nuu mo lau ainga. E au noa man manatu whapito I lau lava ta mau ainga. Mea lava lea na mali wai ke riso. Ina ia wha alia le wha maoni ato toa. O le alofa e tu mau I le tangata ang sal. Na wha masino ina e tangata lo na wha maoni. Na sawa ina e tangata I upu matala lo na wha maoni. Na tautau lunga sa tauro ona o lo na wha maoni. Na maliu matanu mia le tunga mau ona o lo na wha maoni. A le wha maoni lava lea ato toa sa iakirisu. Na ta tala ai whait toa le ola e wha vau. Mo I la tau e loa wha maoni a totoa. Ma lofa e tu mau. Taitai o Samoa. Taitai o le maloma e kalisia nuu maina. O le sacrifice lava. O le ofo ino lo wola. E whai mataulanga. E wha atino ai lo vala wina. O le fua lea kirisu. E loa ai oe le au na wha maoni a totoa. E te alofa moni a Samoa ma ona tangata anu. Pe wha masino ina oe tangata. Lafo ia to e upule manuia ma le masoa. Tua ina oe ma sawa ina. E tala fatu ma tala pepero. Ono lau wha maoni a totoa I lau vala wina. Aua ne e solomuni ai. Pe muta ai le whatino ina o le alofa ele aise tua oi. Mo le manuia o tangata anu o Samoa o lo e tautuina. O ina ilo ai oe. O le au na I ai le wha maoni. A toa o le tua. Ma iaua ne ingalo. I sose taitai. E le aise me lilo I le tua. I loso I fua wha maoni. Ma lo wa lofa le whatua o ia. O wa le maua le whaisalamo le neitai. O lo sila mai le li mai le lana. E sila fia e ia le whana uma tangata. Whaauta o lo sila le li e mat tau ia teia. O e whamoe moe I lona alofa. Samoa ai le atunu pele. I o tātou tai ma tangata anu. Ia tau whatu I lo loto.
O le atua whaamaoni a toa e lave ina oe, e whaamautu ina oe na te tau ave ina oe, i ou whaafita au liumba. Wa o i o le atua e rofa e tu mau e whaavavau. La le whai salamo, a muia le nuu wa tua i le li, o le nuu wa whiriwhiria e ia, e whai mona lava tofi. A wa e sao lava le fionga le li, ua whai e fo e ia ana ngā ruenga uma i le whaamau. E fia o ia i le ami o tonu, ma le whaamasinonga, ua tumu le lalolanga, i le alofo le li. Amen. Tātou pese, i le pese se lau ono survalu, se lau ono survalu le pese o le a tātou pese ai, o le a oina ai fo i ma le tātou foa. E mo le atu le nganga whafta I tele, mo le tātou tāpua inga I le leia sa. Pa malo le on sai, si o tātou o tunu, ya e maise o tātou e kālesia, lo mwhai on tātou tāpua I lunga o penga te whailangi I le Lotu Aso. Bia le tua lo soifua tau tua, ma lo tau soifua au auna, a maise lo o tau soifua tāpua. Pamanuia le tua SAMOA,
I whea au mga luenga o le nei vai aso, ai maise le nei tau sanga atoa. Whamanuia le malo, ia ai maise fo i le kalesia, ia ai maise fo i taitaiina nuu mana whanga. Ia manuia a ingo Samoa i sa o tau taitaiina le whatinoina o lo tau valawina. Mo le moli atua lo whaanga, mai le lea kalesia i Aotearoa EFKS Sandringham, mo si o tātou watunu. Ia manuia tele le nei aso, i le alofa ma le anga le lei o le atua. O le talo le foai, ma le talo whamanuia. Le di ia Iesu Keriso, o laua fio lava le whaia le foai CCCS, i le ofo ina mai o lo lava soifua, na e maliu ai mo i mātou, ma ua e whai ai le tō iola CCCS, e le mwhai o na mātou to e whānuaina. Ai tau o se mea ilonga ai lo mātou lotu whāwhtai, ua mātou wofo ina atu nei tupe, whātasi mo mātou tangata e ui so mātou le ato toa ma le whatawa. A wāu whi au mau ngā duenga. Ia e talia mai le mātou foai, ma e whāpa ia ina le li ia, ma e whāmanuia i au tangata, ua foai le nei aso mō lau fio. A le manuia ma le file mua lau fio le atua le tamā. Le alofa CCCS o Iesu Keriso lo mātou wali i whaola. Le maafutanga ma lau fio a nganga pa ia. Ia i lunga leo i mātou manei, ma lau whanau whatua tua i le lalolangi atua. Ne i māsou ma se i o le whaavavau lava. Amen.